Здравствуйте, дорогие друзья! В 1922 году, 27 апреля, была образована Якутская автономная Советская Социалистическая Республика. А 27 апреля 1992 года была принята Конституция Республики Саха-Якутия. С этого времени наша республика торжественно отмечает праздник День Республики. От имени дружного коллектива и ресурсно-проектного центра Министерства культуры и духовного развития нашей республики поздравляю с этим прекрасным праздником. Желаю добра, счастья, благополучия и самое главное – здоровья. Еще раз с праздником! Төрөөбүт алааскын эн тапта. Манна эрэ уонна ханна да буолбатах. Эн төрүт өбүгэҥ кута, сүрэ. Үйэ саас тухары иҥмитэ. Төгүрүк алааскын эн тапта. Манна эрэ ханна да буолбатах. Үрүҥ уолан оҕо сааһа ааспыта. Туйаарыма Куо таптала хаампыта. Тиэргэниҥ сэргэтин эн таптаа. Манна эрэ ханна да буолбатах. Чааҕы Баһылай маҕан ата. Кырбаннаах айаҥҥа турбута. Төрөөбүт балаҕаҥҥын эн таптаа. Ханна эрэ ханна да буолбатах. Олоххо дьулууру уруйдаан Олоҥхо төрөөбүтэ аан бастаан.